Abo phunukna bagwi tamo sa abo vlog khaikha hinwi. Ba tabuk khe norok khe wow tanglai sidi tanglai sidi tamo no tamo tanglainani. Hello bayap song, bahai tongbai, kaham no tongna kha khaio bayap song, hwnkhe bayap song tini ni video hwnkhe bukhungjwk Naitokti belai kheno jolijak suka, hwnkhe norok thanai video o norok nugwi mankhana, chini bukhungjwk Naitokti jara comment hamya khainai rokno case rwnai hinwi samani, chini bukhungjwk Naitokti comment hamya khainai rokno borok kwnwi hamjagwi tongmani jaga jara kebengnai rokno bo case rwnai hinwi samani, police case rwnai hinwi samani. Hinkhe bayap song tini ni video hinkhe Naitokti teisa jolijak phika, hinkhe bo saka, jara comment hamya khainai rok borok chai kam kun kwrwi, haino nogo aijra, haino chai simi tongo, haino pop pop khlainai kuno kam khaya, kuno nogo tongwi nai comment hamya khainai ni simi rwngo hwnwi nai saka, borok kuno kam khaya, borok haino chai kam kwrwi guri o chao, phone simi nai tongo borok hopung sapung, video rutugwi nai borok comment hamya khaio, abo simi rwngo borok tei kuno kam khainai rwngya, hinkhe mororok miski hinwi saka, bokhorogo miski kunu phano kwrwi borokni, bukhungjwk Naitokti saka belai kheno jolijagwi. Hinkhe borokni kam wngkha kunu phano chai kam kwrwi, borok sudo bui tamo ri chum, bahai ri chum, hinkhe sabo ri bara chum, sabo khaja nukjagwi nai video khai, abo hai rutugwi se borok comment hamya khailaio, borokni kunu kam kwrwi, abo simi no kam, ri bara chum, sabo koili kala khe mwsa, hinkhe sabo ri bara short kanwi nai video khai, abo hai simi borok video check khainai, comment hamya simi khainani rwngo hinwi saka chini bukhungjwk Naitokti jara comment hamya khainai rokno, hinkhe tai messenger twi bono jara call khainai, hinkhe tai text khainai, abo hai borok rokno hinwi saka borokni kuno chai kam kwrwi, nogo aijra haino mai manganang chai simi tongo borok, hamya simi khainani simi se borokni kam tei kuno kam kwrwi hinwi saka chini bukhungjwk Naitokti. Hinkhe norok bini khuktwino norok khwnai manai chini bukhungjwk Naitokti samani belai khe jolijagwi samani jara comment hamya khainai rokno. Phaidi nailaiganai video, hinkhe video nainani swkang jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khaina di tabukno, hinkhe like, comment tai share khai rwdi kwbang kuk o video no, hinkhe phaidi nailaiganai video. Tei kaisa kok hinkhe mo ri no pho norok, mo ri no pho norok hin tong do, phaikha mo ri pho abo phunukna bagwi tamo sa abo vlog khaikha hinwi. Buk sitar paio, tei tamo sa sa lachi kiri to lab kwrwi norok je comment nugwi nang sao norok sosa sosa borok so, o mo abuk, abuk kotor. Ri tamo mai chumkha. Are det norok, norokni mokolo kisa kano mo hai. Norok sida abugo mangna naina. Oboni bagwi mo hai norok dress tamo, dress tamo, laura tamo dress. Jibono dress nukya da nwng bwrwi rokni dress biti kan, ha? Biti hai hai kan nukya da dress. Khaja kotor, khaja kotor, tamo khaja kotor. Are borok no sai kono lab se kwrwi, nwng borok bai kok sa phano no swi bai kok sama same no khlai o bwrwi. Borok bujiya. Tabuk bo, tabuk basa se hinai do, nono hinai ta. Yo khaja kotor bwrwi mankha, hinkhe sajak kha ta, mo haini bagwi ni hinan nai do. Tabukni jora o tamo. Omo to borok buhugo, buhugo. Tabukni jora o tamo hamya khai phano, kaham khai phano borok nono hai tonai galti ma phunuknai, false se phunuknai borok sai mano. Jemon kaham kaisa video phano or jaga no khai phano false phunukgwi norok khainai. Mane tabukni jora o ang nukha je belai negative wng tongkha, je kaisa phano nwng kaham khai phano hamya khai phano o se phai tong. Negative khaina bagwi. Tei tamsa se nwng bo sari ta o jaga o. Nini tam problem kwrwi tongkha. Nwng sai mano, nwng explanation khai di. Direct clear khe sari amtwi ta khai di ba last one ni amtwi khe next time hwnkhe ang obo. Borok o sai se kun lab kwrwi abo mada kharap, brain dusito. Dusukjak brain, kaisa photo ni theke viral wngma theke tamswk ani uluk uluk ba wngkha ba. Norok aswk tamswk chaje nang, norok chaje khe ang swkango bo bar bar kaisa kaisa kokno norok aswk chaje hwnkhe ba ani video rok tangwi tangwi nai hino, tangwi nai. Haikhe bo naina muchung tiro, haikhe bo like ri tiro, haikhe bo messenger o text khai tiro, haikhe bo messenger o text reply riya khe bo comment o first, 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 first phai khe waisa no comment o bwskang bwskang khe o ang ri chumma rok kanma rok norokni permission, permission nai da ang chumna nangnai, ha? Permission nangwi da ang chumna nangnai, norok permission sanai, a biti ri chumnani chumya, ha? Norok no, mane ang sasinai ta, mane ang tamo ri chumnai tini, ang tamo juta kanai, ang biti hai tini, Biti hai o, ang biti hai ri chumui bo bo chumui mwchangnai hinwi. Norokno permission ang muti hai thanani, thana da hinwi norokno swngnani ha. Chungo tei phungsa di no muchungo. Kharok. Chai kam kwrwi, o kam kwrwi rok sa tingo. Kam khainai rok kha tei singya phone tangwi phone ni mang se besto. Borok khe kam kwrwi rok ba phone ni besto. O jora kam kwrwi, o kam gwnang rok khe borok ba office thango hai thango, hai khe borok. Borok ni actually kam se kwrwi. Kam kwrwi. Oboni bagwi ang tong tongo. Abo wansa abo chwla se bo. Abo aswk khe negative wansuk kaisa bwrwi na, aswk khe norok jemon wansuk tong, amtwi khe wansukma se phaiya. Buji khana bwle tam sana muchung. Omo khe norok naidi, bwswk khe wansuk tong, bwswk khe negative. Okay. Norok kam se kwrwi. Omono ta, ta, ta kam kwrwi rok sa ting le. Te borok no tam bujino, borok buji jasa saima jasa. Buji jasa siti te. Okay, comment o phainai. Abo ya khe nini Messenger o text khai khe reply riya khe te oisa norok obo comment o sai norok o joliwi obo khaisi. Obo tam kok kok. Yang khe lachima to tong, abo se kok. Lachimani bahai kwrwi mora. Kwrwi, lachimani kwrwi, tamsa sinai, te mukhang bo tamsa sinai, je kwrak, aswk khe mukhang kwrak, bahai khe norok chwla wngkhe nijeni ijjot tongna nang bole, bui tam wasa. Borok se sa sa batpar, borok se, mo hai borok rok se bui bai tongwi chai khe use khai bwrwi rokno khibi kwlang thangna, amtwi rok laura. Obono ang tei ta sinai. Norok bo bujio, norok bo chwrai ya. Tabuk chwrai khe sano ang buji rw phano borok bujinai, but norok bo age wngkha, jotono mature wngkha, bujinani somoi je bujio saimano ang bo. But buji twtwi norok amtwi khaio, mane norok saimano norok bo bwswk borok crime khai tongo, mane amtwi hamya hamya khai buino, abo borok se blackmail rok khaina. Abono, abono ta, amtwi no kwlai bwle. Borok se blackmail rok khaina buino buino mata kharap rok. Khaidi norok video khaidi ta, norok ta khaidi da saba, norok bo khaidi, video khaidi norok bo, norok ta khaidi da hini ang narok tong video khlai. Norok tamsu abo hai khe abo musu ba ano, ha? Norok video, norok no ang yasi da narok tong ta khaidi hinwi, ha? Tam norok aswk jesa phano, aswk amtwi norok khoroksa bwrwi no nukmani, tam tamo hino bono bo, tamo, tamo hina, hina aswk da kwlaisa ma norok, phaila baithangwi hin paidi phaidi. Khwna, hinna baithango, baithango khe hinna mano. Tei kaisa kok ang sana muchungo. Jekono borok ang nukha do, Facebook o, Instagram o thangwi, text khai saimano borok. O kok kuno din ang bwskango nukha onek jono. But kuno din borok sanani himma chwng. Hinkhe bayapsong norok video nugwi mankha na chini bukhukjwk Naithokti jolijaknai samani jara comment hamya khainai rokno hinkhe tei bini chwla bo jolijagwi samani, jara comment hamya khainai rokno chai kam kwrwi nongni tei kuno kam kwrwi ya, mohai simi da nongni kam. Hinkhe nongni kuno chai kam kwrwi ya, mo comment hamya khainani simi se borok rwngo hwnwi samani bini chwla. Hinkhe bayapsong norok bahai comment khainai sadi, chini bukhukjwk Naithokti hinkhe tei bini chwla, jara comment hamya khainai rokno, hinkhe bayapsong tinini bagwi aswkno wngsinai video, hinkhe next video teisa malai phinai, hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khaina di tabukno. Hinkhe like, comment tai share khai rwdi. O video no kwbang kuk share khai rwdi. Hinkhe bayapsong hinkhe next video teisa malai phinai mohai interesting video teisa nai man phinai. Hinkhe tini bagwi aswkno wngsinai bayapsong.